Justice Richard Banda, retired. Ulemu kwa Akumbo Hastings Kachali, former Vice President. Tipelekeso ulemu kwa Dr. Kabambe ndi Madame Kabambe amene muli nafe pompano. Akuluakulu onse ogwira ntchito za boma, achibale onse, anzawo a Dr. Saulos Klaus Chilima amene amakhala Malawi muno kapena achoka kunja, azipani zosiyana-siyana, mwachidule amayi ndi abambo, komanso chakumapeto pang'ono oyimirira Ngwenyama, mainkosi onse muli pano, angoni amaseko. Tikuthokoza Mulungu kuti anatipatsa mphamvu ndi nzeru kubanja kuti tikhale ndi mwambo umenewu. Patapita masiku 365 tikudandaula kulira kumulirira m'bale wathu Saulos Klaus Chilima amene adadzagona manda ano mmene anafunira mwini wake. Panali komiti imene imayendesa zonse. Tikuithokoza komiti imeneyi pa kutengerera chitsanzo cha Saulos, kulimbikira kuti mwambo wathu ukhale mmene wayendera. Tithokoze nonse pobwera lero ndi lachiwiri tsiku la ntchito, koma tikudziwa ngozi itatichitikira tsiku limenelo linali Mande, munali nafe muchisoni ndipo mukupitiriza kukhala nafe muchisoni, koma chisoni chake cha chiyembekezo choti zimene m'bale wathuyo amachita ali moyo, kugawa nthawi yake bwinobwino kuti iyo pemphera, iyo pita ku ofesi, iyo kasewera ndi anzanga gofu, iya nthawi ya chifundo. Anali munthu wadongosolo kwambiri. Ndiye tikachoka pano tipita ku nyumba kuti tikalandire chakudya, ndipo amene muli maprogramu ena mukamasuka kuti mutha kutero, koma mumve mumtima kuti akubanja akuthokozani kwambiri chifukwa choonesa chikondi chanu, chopitiriza kuonetsa chikondi chanu pa m'bale wathu nzathu Saulos Klaus Chilima. Poti anali munthu wa chikhalidwe cha chingoni, anali impi, a master of ceremony atipanga guide kuti mbali ya za chingoni ziyenda bwanji, koma pomaliza ndithu ndi athokoze bishop a diocese ya Dedza kuti mwambo onse wayenda bwino, ndipo tikazakupemphaninso mwambo wachiriza ukuyandikira, ndiye tikupemphaninso kuti tidzakhale limodzi. Ambuye akudaliseni nonse, zikomo kwambiri. Yesu nawo maulemu malo mwake malo mwangona kwa maseko Ngwenyama chinakumera kuti panonso pakhale ngoma. Ndiye tipempha ngoma yathu nyimbo ziwiri, yoyambirira atsogolera ndi akunkosini, yachiwiri itsogolera ndi wachampiti. Zikomo. Yesu nawo Yeah.
Tathokoza mboni, tathokoza. Tathokoza mboni. Tathokoza mboni, titogula. Dr. Saulos Krosi chilima kuno